Welcome to Nuer Language School. Today we are going to learn about Nuer alphabetical order. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ Nuer alphabet, bia kɛ mal kä Nuer Language School. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn cäŋ nhiam kä ji̱, go̱o̱ri jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe, deri channel, deri jɛ support. Banɛ wee kä ŋi̱i̱c ɛn da̱a̱n dee kɔn ruac kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ. Kä ŋi̱i̱cɛ banɛ ŋi̱eecɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛn bani thuɔ̱k naath. Bani thuɔ̱k naath ɛ kɛn ti̱ti̱ ti nɛn kɔn kɛ ti. Nuer alphabet. Ɛ Nuer alphabet ca kä dääk kä ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ kä diɔ̱ɔ̱k. Mɛ nhiam kɛ kɛn Nuer alphabet ŋäc kɔn kɛ tin cɔal kɛ bani thuɔ̱k naath. Rɛwdɛ, ɛn bani thuɔ̱k naath ca kɛ nyɔk mi da̱a̱k kɛ kɛ tëëkɛ bani ciek jɔwdiɛn kɛ bani yuali kɛ rɛy bani. Ti nɛn kɔn kɛ ti cɔal kɛ bani kɛn diaal. Bäkɛ cu kuɛn, biakɛ cu liŋ. Kɛ kɔrɛ banɛ wä ŋi̱i̱c kɛ Nuer vowel sound kiɛ Nuer vowel letter rɛy bani kiɛ extended letter kiɛ extended vowel, banɛ kɛ wä jek kä jɛ ŋi̱i̱c ɛmɛni. Canɛ jɛ tuɔɔk kä mɛ nhiam. Kɛ nhiam, bɛ kuɛn bi guɔ̱ɔ̱r. Bɛ kuɛn bi guɔ̱ɔ̱r, bɛ kuɛn bi guɔ̱ɔ̱r inɔnɔ. Banɛ jɛ cu tuɔɔk kä mɛ nhiam. A. A. E. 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 O. O. U. U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Wa. Ya. Ba. Pa. Ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Na. Nha. Ŋa. Nya. Ra. Na. Nha. Ŋa. Nya. Ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. Da. Za. Ta. Sa. La. Da. Za. Ta. Sa. La. Da, za, ta, sa, la. Ka. Ga. Ha. Ca. Ja. Ka. Ga. Ha. Ca. Ja. Ɛ. Ä. Ɔ. O. Ɛ. Ä. Ɔ. O. Ɛ, Ä, Ɔ, O. Bɛ nyɔk mi kuɛɛnɛ kɛ kɛl kɛɛli kɛ ɣöö bia kulɛ tekɛ ŋäc mi gɔaa. Ɛn jɔw bä kuɛn kɛ, bä kuɛn kɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r kiɛ kɛ speed. Banɛ jɛ cu tok kä mɛ nhiam ɛnɔnɔ. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Na, nhɔ, ŋa, nya, ra. Na, nhɔ, ŋa, nya, ra. Da, za, ta, sa, la. Da, za, ta, sa, la. Ka, ga, ha, ca, ja. Ka, ga, ha, ca, ja. Ɛ, Ä, Ɔ, O. Ɛ, Ä, Ɔ, O. Ɛnɔnɔ. Kä di canɛ liŋ ti kɛn tin cɔal kɛ i̱ bani thuɔ̱k naath kiɛ Nuer alphabet. Kɛnɛ tini, banɛ example ikiɛn banɛ kɛ nɛn. Mi go̱o̱r raan ɣöö derɛ duɔ̱ɔ̱r, derɛ jɛ gɔ̱r, banɛ wä kɛɛl. Mi nhiam ɛmɛ ɛ a. A dee nɛ duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r ce̱tkɛ kak. Banɛ wee kä mɛ rɛw nɔmɔni ɛ kak. Rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ i, deri wee ber. Ber, mi jiök raan i̱ ber, ɛnɔnɔ. Deri lar ni ɣöö ber. Nɛmɛ ɛ i, deri dit, deri ɛ gɔ̱r. Nɛmɛ ɛ o, deri kök, deri ɛ gɔ̱r, kök. Mi kɔk duɔ̱ɔ̱r cɔal i̱ kök. Nɛmɛ ɛ wu, deri tuŋ, deri ɛ gɔ̱r, ɛnɔnɔ. Mi tuŋ gɔ̱r ɛ u, deri Derɛ ben kä wa, derɛ waŋ, derɛ ɛ gɔ̱r. Derɛ ben kä ya, ya gua̱a̱th ɛmɛ derɛ yaŋ, derɛ ɛ gɔ̱r. Derɛ ben kä ba, derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ ɛ gɔ̱r ce̱tkɛ buar, derɛ ɛ gɔ̱r. Kiɛ canɛ gɔ̱r ni ɣöö bar, mi gɔ̱r i̱ bar, derɛ ɛ gɔ̱r. Derɛ ben kä pa, ce̱tkɛ pan. Derɛ ben kä ma, ma ce̱tkɛ mun, ɛnɔnɔ. Mi kɔn bi kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ bä banɛ kiɛn bä kɛ nyɔk kɛ mi lɛ̈ɛ̈lɛ kɛ ko̱r dee kɛ lɛ̈ɛ̈l lat i̱ tiɛɛni ko̱r di yɛn kulɛ te ŋäc mi ro̱ŋ kɛ kɛ ko̱r lɛt ciɛ cikɛ di̱t tämɛ, kɛ go̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn banɛ ti banɛ ŋa̱c kɛ jɛ, bä kɛ lɛ̈ɛ̈l lat i̱ tiɛɛni. Nɛmɛ ɛ mun, nɛmɛ ɛ na, na ce̱tkɛ nuan, mi gɔ̱r i̱ nuan, ram mi ci nuan, cualɛ nuan. Na ce̱tkɛ nhial, mi gɔ̱r i̱ nhial. Ŋa ce̱tkɛ ŋuan, gua̱a̱th mi der wee kä nya, nya ce̱tkɛ nyal, der wee kä ra, ce̱tkɛ run, der wee kä da, ce̱tkɛ duɔl, ɛnɔnɔ, der wee kä dha, ce̱tkɛ dho̱o̱l, der wee kä ta, ce̱tkɛ tuut, mi gɔ̱r i̱ tuut, der wee kä tha, ce̱tkɛ thok kiɛ thuɔ̱k, der wee kä la, ce̱tkɛ lul, mi gɔ̱r i̱ lul, der lul, der ɛ gɔ̱r nɔnɔ, mi ji̱n wi̱i̱ kä ka, der i̱ kun gɔ̱r, mi ji̱n wi̱i̱ kä ga, der i̱ gat gɔ̱r, mi ji̱n wi̱i̱ kä ɣä, der i̱ ɣän, der ɛ gɔ̱r, mi ji̱n wi̱i̱ kä ca, der i̱ cuec, der ɛ gɔ̱r, mi ji̱n wi̱i̱ kä ja, der i̱ ja̱ŋ kiɛ juäth, der ɛ gɔ̱r, ce̱tkɛ juäth, canɛ juäth gɔ̱r, der ɛ gɔ̱r nɔnɔ. Mi ji̱n nyɔk ben guɔ der i̱ ɛ, der ɛ jek, der i̱ kɛl gɔ̱r. Mi ji̱n wi̱i̱ kä ɣä, der i̱ kään, der ɛ gɔ̱r. Mi ji̱n wi̱i̱ kä ɔ, der i̱ kɔn, der ɛ gɔ̱r. Mi ji̱n wi̱i̱ kä o, der i̱ tuŋ, der i̱ kä gɔ̱r, ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛ dee raan rɔɔdɛ kɛpi kä thi̱n, kɛ ɣöö derɛ kɛ ŋa̱c, bä kɛ lɛ lar i̱ tɔt kɛ ɣöö biakɛ kul nɛn kɛn diaal gua̱a̱k kɛl, ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ ti nɛn kɔn kɛ ti, kɛ kɛn kɔn dee raan rɔɔdɛ go̱r ɣöö derɛ kɛ ŋa̱c kɛ Nuer alphabet. Ɛn gua̱a̱r dan ɛ gua̱a̱r kɛ kɛ ce̱t mi cia nɛn ɛ kɛn ɛ cual kɛ i̱ bani thuɔ̱k na dee raan dee rɔɔdɛ kɛpi kä kɛ ɣöö derɛ ŋi̱i̱c. Ɛ gɔaa. Nɛmɛ ɛ Nuer vowel, Nuer vowel tëëkɛ a, ɛ, a, o, ö, ö, ɛ, ɛɛ, ɛ, ë, ë, ɛ, ɔ, ɔ̱, i, i̱, u. Ti̱ti̱ni cualkɛ kɛ Nuer vowel. Kɛn kɔn la la̱thkɛ kam ban tin cɛk jɔwdiɛn. Ban yu cuɔ̱ŋ ɣän gua̱a̱th ɛmɛ bi go̱r nɔ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär jɔn ɔ ji̱n, bi subscribe kä Nuer Language School. Ɛnɔ bia tekɛ mal banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn mi ti kɛ ti gɔ̱rɛ piny gua̱a̱th ɛmɔ bia te mal.